Bogo chapua saria maskani egirafu kya dansi. Kwa nyoko kembua ogendo boiri onyoroko komenta manjeriko. Gusi omageni onyoko chapuogo anyoroko weka go kwarenge bikorto bya magani. Chingero na papa antiviral asukumanya chipend nabanyangiro burugo ngurbugusi kurwa chinka gichamagiga goika bono kirari tukulia Jumatatu goika Ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkulia Jumatatu goika Ijuma kuru saa 11 mpaka sema ya marogoba umwancho ndigiriti no maitege tsini geito na mbeyemo Kiandizi TV wasubo mugusi ase litoka ligo toka lingazu litoka bokunyure chai litoka bokulira bukuma so wasu no bolo kunye kulia papa kole na papa umerana na papa antivirus Kiandizi TV kenda go tokwa chigabu ase tsini geito na mbeyemo Kiandizi TV oyo papa oyo Yesu amana balifuka kibanane twakali charo amana dagira sisi Oburimi nobonda numuru buryo bw'esemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo kenyengima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lyakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo chatolo no yominto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere lyabono tiganda koira mpaka asitogo chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanganzire chikobe gutiganda koira oro nanchende asoka nanje nchikori oboko obu tobase gos oburemi nobonda kira rituko rya Jumatatu chinse ibere chabutuko no moiroro rituko rya Jumanne chinse isano na ibere nechidegike 15 omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tokoiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere neye bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime asegosori yukwegya ya papa antivirus Ikirelio manye ikuro yugo ngainerelia Mwangu buchabiringo manyara ekarareta Obwanchani I love you Inki antavera si wanchi tuna tuni kurwana kabusa ko rigirelio ora yo ganje maisa ayu Aki bitumanyana ngani kwenye bonugu ya Chisegi Kai bitumanyana bi bitumanyana bi antivirus Ngora kule Nawe yesa kumjoki jingoni Kai bitumanyana bi lo mete tani ngale ha Namangana yenyuomo Ngobekera machi bafu tayitukwisi ya ngoja mweta manchaja akuba magendo mweta kwa amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus wente kwisibisana na konyora machi abuka taliberera Antivirus talikurara nyumba Sasoki nyomo yane unausikaje ni nyomo yane Inki antivirus igoro ari kukwatolera sasoki nara iromo ari korota Sasoki nigamereta mate antivirus Sasoki no mu ya pi Mondora mo kune kiale go ibono kunire
Iko sasa ukinero. No, njendite abate mwana saso. Vochaberi ni gari nigitiro kiogotene nienka yomusacho yomorebi. Eronginte tekutne yenga matumbo tetukutu. Tetengene ni sanda. Ndali tijana. Kirali tukoria Jumanne chinse ibere chagotuko nagoigo moiroro ritukoria Jumapili chinse kiande cha mugaso. Sasa ukiotari kwa chui isike. Chebaba bwata kwa somo tusi. To mato kora mistake onde tere ndagira ya matanga. Onye mante dikuti konga bari chisuti chamara. Jembe Christmas peke taye ngeta. Na tiko tete kwa ndani tachiro kubulero. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi omurubrio kubwatia nigo kurigirirwa nebigori byonsi mbia mono nainde asenge ncho yoko nyorera libageri egere nchikoli sangari ngana lyo monene nainde tochiko ngana ralia ya tata aligetigo kwana gocha samagi maito nainde rebuna atuancheire ntwe koliro alitu kolia lero tigato sabe asenge ncho yokwebe kange omochenu tata tuakobakire nainde tuakoira obonene biamona senge ncho tuanchete biamona senge ncho yebire biyagwa tonyoreire omochenu tochikoli sangari ngana lyao nigo tuasabire ngomonene tigagwetera seringane liga ritonyorera maya aikwariganiria abantu bao nainde aseri tukeriga aserietaria Yesu tuasabire na kwegena amina ringana lyeri tukolia lero nkuru ase gitabu kia Luka 15 tosome 11 goika 24 egitabu kia Luka 15 tosome 21 goika 24 ige gukwana iga narenge nainde agateba omonto oyo omo narenge nabamura babere oriomoke agatebia ise tata ngensemo yenibo entungetie ise akabatananira ebinto byaye nyuma ya matuko atai amange oriomoke agasangereria ebinto byaye byonsi akaimoka akagenda orogendo gochia ense yare agasiareragwo enibo yaye asogokora kwoboka yayu kakurire byonsi aga enchara enene gasoa asenseria ere akaremerwa akagenda akabwatana n'omonto yomo bwabanyene enseria ere akamoira ebiti byaye korageria chimbeche akaba okogania are kwigotia enda yaye ase okoria ase amasabo alia chimbeche chiarenge koria monto onde tarenge como agento goikagachia kweiranirira kweboria ere omonyene akabora abasomba bengeria batata mbarenga bakare koria endagera nagotigaria na inchaiga ngokwa ndene nchara ninyi mokengende ase tata motebie tata na mochire aso oyore igoro na aso bosio bwao tingwenere tinainde ndokwe omwano tigaimbe buna oyomo bwabasomba bao bengeria akaimoka akagenda ase ise agachia koba okare are ise akamororera amabera akaminyoka akamobwania rigoti akamonyunyunta mono omwana oria akamotebia tata na mochire asoyore igoro na asobosio bwao tingwenere tinainde ndokwe omwano kurende ise agatebia abasomba baye leta bwango eganchwa erengiya momobekere nebonyi ase kiara kiaye na ebikoroto asa magoraye nyarete emori eria ere enoru momonyenyere
torie na kogoka ekiagera oyo omwana ne konyora okure na inde bono moyo are konyora osirire korende bono ororekanire bagachaka gochenga tigana inde ngire bageriga mubako monene oyo nyorege nseye engiya na inde chikolisanga lingane liga gere to chikoyunga ninkitata awo chigokwana gocha sama gimaito lingane liga togo chikuya orokerania aseri tukeriga na manyine ngakero kende asanchere yemo goseyende kwabeire gokoranderigwa goseno nayo munyene kwarirandiria sigete lakini ntagete na inde onyare konyigwa buya nya egere to chikonga ninkitata ganetie to chikuya orokereria amarikaya machenu nigagokwana nga nabo nga igagokwana nga na inde agateba Nyasaye tanya gotiga goteba na ngakiende yonsipi ekero Nyasaye atagete goteba netakeire nga abagotebia banyare koira chinga kichoko motegerera buya nabo igo nonyene ekero omonto atagete gokwana naye gosako gotebi nga nintagete nkwane naye netakeire nga onyare komwa chinga kichingiya onyare koigwa nga ninkia gokwana gocha sole kero kindi nabo ora itabera mangana ari agotebia goseta itabera to itabera igonga oitabera mangana ari akogotebia goseto ya itabera ayegente keneno komwa na mato onyare komotegerera egero onyare koigwa nga ninkia gokwana gocha sole nabo igo amarika ya machenu igagokwana nga na inde Nyasaye agateba ngento kieke Nyasaye atagete goteba gosemo bwekano ongenchokieye Nyasaye atagete gokwana bibirige gokwana nga kagokwana gose kagoteba akarumo bwekano yomonto yomo oyorenge nabamurabaye babere oyomoke agachicha sare akamotebya nga tata ngense mo yaneye nibo eyentungetie ekiagarando chenga emiaka yane bono yarenganire na ncheni mbwente kwegachera ebire byane na senge nchoise atare konyara komolina ekiara no mwana oyo musaba bibirige gokwana nga ise akanyara kurangeria abana abaye bonsi babere akanyara kobatananira egerekero nyumo anyare gutwara ensemo yaye oyo monene akamo ensemo yaye noyo moke akamo ensemo yaye oyo moke akanyara gusangereria ebyabwate akanyara kogenda asinse yare onyene chibese akabekamo onyene chinyomba etu agachionia agachiro chibese onyene chigaria etu agachionia onyene megondo akaonia akarosi chibese agachibekamo karora nga chibese chichabire chinyinge akarora nga yaya enchera ndanyare yuka gochitumia buya taringa no soko menyanka nigo nkorunka ngendare korwa senka bibiri gukwana nga akasangereria chinibo chiria akagenda asense yare omwana oyo gosaba enibo yaye tarima mocha korete lakini ama mocha korete nayo kogendare korwa seise ekiagerekero kobare korwa seiso ebintu nkerekera konyore isokero kendare ngigocha kogokonya bona tari gochikogokonya ekiagero urare korwa seiso kosorare korwa sabaiboli bawo bibiri gukwana ngekero mwana yagendare akagenda asense yare nonye no mwana umwabati gatamanyeti isata manyeti asense lyajya nasenge nchabwate chibese osenibo manyeto omuntu obwate nibe nyinge kaigwete nganchiro mubuko abantu bari amatuka mbage gaigatima itiko serere batigire ngomanyeti kaigwete ngana bwate chibese mubuko igagoteba ngoma itenda abaise ko gwakana inde ngwakane na inde ndoberie amatanga aho ninje ngokoira mochari ndoberi baka amatanga aho ngakane baka abantu baguchikorimo boina n'abantu baguchikoraho muroberio aiga nekere igwete ngana bwate chibese na inde aroche ngana bagakora kende gyonse igonta gete ko gotebya iga to baisa kukagera ngekero bwate nibo nebinto byonse yorakore ebintu mbire no twara chinibo otatware okobwa guko bikora omwana oyo kagenda asiarira chinibo chiaye asokori okobe asokonywa na gotinda n'abantu abatumani n'abanyaka asechinchira cy'omukayayu chinibo chiri chikaera akero mwana oya omumuro ya bwate nibo abantu nigo bari kumutunya na korumagega bamoncho kanana buna bono chinka kichi chikura bakomotebinga naye bweka
lakini ekere niberi jaerete bari bareko motebinga naye bweka bagatama ko rwasare onde tayo nainde otagete kwebwatania monere nonye bari are goikange kero kenda are komera ngatata kose akanibokane ko moerio naye nariete naye otakongana nche kende ni India ekiara nche nako etaigo akamotebinga obe eba egwasire rieta oino monto muaro rie kwambwekani tari nche gendo ori ya bari mwariete nabwo na konyu nabwo abasani bakamotama nonye bari barieta mona barabwo rituko ryo mwerio bibiri gukwana ngagakora chinibo chonsi enchara nene kamosoa ekere enchara ya mosoa akanyago chaka gosaberera tachi konyora muntu okomokonya chianga chigatandoka ebikoro to bikaera agasinyugwesibya enchara nere yendorose amarika machenu gagukwana ngagoika akagenda so muntu tugete chingurwe asinge chiyo kori yemeremo akomotebe ngatata kakinkonye goseni nyore gentondi akamotebya ngagaki ndike meremo nyare ko gokorera akamote muntu ori akamotebyega timbwatini kasingo korika doryo nye koganetie gasi igotegete ogendo chikolisi chingurwe na inde gokolisi chingurwe endagera chingurwe chikoria naje nero koria igotimbwati gandagera ndakoe bibiye gukwana ngasenge nchumu murori atabwata cherende akagenda agachikolisi chingurwe endagera chingurwe chikoria nero gakoria amasaba ari chikoria nero akoria orochomo muro bwate nibo obwato bonda no botenenku abonkire korunka ochirare korwase ise osiari gasenjere tamanyekaneti bonore oikirase aremeirwe akare korie binto bitagwenereti akare korie masabo yechingurwe akoragira amone chingurwe orenge koragira amona abantu bona akoragira nechingurwe asengencho yogo tatumia enibo yaje buya nere buyo nyare korigererie nchero gotumia nibo yawo nyasa otoseseniria mone chinibo otoseseniria mono no bonda otoseseniria chisemi no bongaini lakini ngakito gotumia ajaiga nyasa atoseseniria monaro kende yonsi pito komo sabatata tata tari gotorina nyasa itongo toari nyasa ingo chiare gokoa alikuwa abiri gokomo saba lakini nchera kyogo chigotumia ebyago chigokoa buno omwana oyo asabete ise nibo yaye omwana oye ise tamolineti nabo igomnekero turanyare komusaba monene tagotolina omonene ngochiare gotoa ekiagerere omwegenwa asabara begenwa lakini ekerago chigokoa nchera kyogo chigotumia ayo mosae ayo mogaka ayo mongina nyasaye no isa korigereria nyasaye otwegenire amone binte binge digere linonye mbiri ara kwaire byoka inchera kikwa beiro mwege nuo chiasare ekiagera koko chakobo kimankwa bwate kende bandi mbale batabwate nonye njanga bandi mbale batabwate gekoroto bandi mbale batabwate nyumbangiya bandi mbale nonye nesukuru batasomete bandi mbale bamenye tubo kimabo kongu bare kuraranse bare kurarira liyo lakini rero yuko bakurarira omoito nchi 14 negetanda nkerie kenene niko bamenye tubo kimobuya obogima bwo koragera buya bakwebo jibuya bakwegokia bakonywa lakini asebi byonsi nyasaye abeire gakogokorera kosago koreire inchera kyaye kwanya komwira ni ngambi ya mono inchera yoka turanyare komwira ni nyasaye ngambi ya mono no kogenda se nyumba yaye tumwira ni nyasaye ngambi ya mono korengana n'ubwara turusinari atokoreire onye tarimo ebinainda atoire nabeko nyarekana ritukeri motoboke tonyore nganto bibwati ekiagera omwana oyo gakagete nga nibeyete kwahera una abantu bande bakagete ababa bwate nibo rero bakorekana nga nkwenyara bari niko bakagete nga nonye biri babwate parabwituko ndiyo bararemeru na kende lakini rituko ngo ikalire nayo gocha gotoka nga kwaremerwe ochigosaba orikero kende gwakagete oremerwe oremeire ocha konyora nga nyasaye nero musesenirie igongo omonto oremeire omonto otabwate kago tasore gakogosaba mokonye
rambura koboko kwa mokonye ase ukonyara kwa ukore to baisa kwegomereria ekiagera ogwancha kwa Nyasaye noko ngana begotoka kobwate rero noyonde tabwati olio tabwati rero atware mambi oyo bwate rero nere mambi aborwe igonga onye koganeti Nyasaye nyare gukorendera ebyakoire kabo mwege nugo cyasare to baisa kogendare korwa somo nene omwana oyo nabakorete gentekia kusaba omwana otari bobe lakini gachietare korwa seise abantu abangekero baseseniwa mona Nyasaye mbari gotaka kogenda ase nyumba ya Nyasaye mbari gotaka gochikomokorera monene mbari komorwero monene mbari komwire Nyasaye ngambi ya mono ajagera kero kende Nyasaye gochikobarigereria ase ngencho bangire ko babegenwa onyara ko baretera amarwaire abasoa ataka korie niberia chindagera cyango mobere omuntu ole korie nyama onywa mabere orie sukari okoreke na keria ase ngencho kwangete ko moigwera Nyasaye na indogenda ase nyumba nya Nyasaye moiraniri ya mono ekiagera nkwa bwaterero no bwate no yokoire Nyasaye no yora korendere byakoire Nyasaye ogendo moiraniri ngambi ya mono ngokoiraniri kori woka ngambi ya mono nkogerenga ebinyasa koire binyare komenya matuka matambe asore lakini asenge ncho twangire komoiraniri Nyasaye ngambi ya mono togenda ase nyumba yaye tosire meremo yaye tosire abasomba ba Nyasaye bono nigo twegachirete nigo tokorigi gwete nenkia rituko cyase rinde tari bobe korigyo botenenku tari bobe kwerigeria maya lakini kokonya kwerigeria ebi byonse nainde mwiraniri Nyasaye ngambi ya mono ekiagera rero rachiko konyorera kosachiko korendera birio bwate bibiri gukwananga wetera senchereye aya nonya gwasiarire ebi byonse bibyakoreire nonya gokorekana tobwati ayenchwa somo nene Nyasaye nakoganetie tobaisa gukagera ngari yakoete tigwatumia buya bono ise kogenda asare tagokwa yaya nainde nabagokwa Nyasaye itono mwege nwa na senge nchata to bwekaini ere nainde nabagotwa omwana oyo kaire na seise agakagera ngaise nkomo seriare lakini isa kamwariga nibuya akamonyenyere mboli ngiye noru akamoba ichiyanga chingiya ebikoro tebiya etaye ngiye sutie ngiya bagachaka gosherekea agatebya abantu benyumba yaye nga omwana oyone konyokure lakini bono moyare konyosirire lakini bono nyorekanire igonga nere buye tomwiranire Nyasaye nari tayari gotoirania nonyekero kende twakorera yatogwenereti ningareti nyare kugusabira ayekero kende gwantegereire irari bageri go mwiranire Nyasaye na Nyasaye na nyare gokoiranira na nyare kugusenia tigatosabe omochenu tata na kobakire na inakoiro bonene bya muna singi nchinga keji cyabene kwanyoreire na asangire lingana lyao gocyasa abantu bawo na asabire ngatiga bonsi abantegereire banyora gosisenia kurwa seringaneri ribanyoriro kugwenigwa ogosiborwa amono gosenigwa senio monginoria mugakori no musauria na abana baria bonsi abarwarete bonsi Nyasaye tomo n'abagende tugwetere mechando yakira rituko tatomo no babwatoko bokona kubaremia senia abantu bawo Nyasaye abariko kugende bakugende mirimo yakira rituko tato basenya ko bamaya aserieta ya Yesu na sabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa enamba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 amarietane Pastor Steven Mweresa igonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe gokogene nchera ya iranda chimita 500 chioka kosemia 6 korwa separa yeram gokogenda irande nyagitari asakorokwa nyandibe etaracha otara iketaracha maate kogenda gochingubwe enyagitari magegaiga no ekanisere okoboko gwokobe nincho tomokorera Nyasaye onye korange sesenigwa amono monene amina.